yakni siapa yang keluar rumah untuk menuntut ilmu, fahuwa fi sabilillah, dia sama seperti orang yang berjihad fi sabilillah hatta yarji'an, hingga dia pulang balik ke rumah dengan selamat. Man salaka tariqan, siapa yang melalui suatu jalan, yaltamisu fihi ilman, dia mendapat ilmu di jalan itu, sallallahu lahu bihi tariqan ilal jannah, dimudahkan Allah baginya jalan menuju surga. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, sekelompok orang berkumpul di rumah Allah, yatsluna kitab Allah, dia tak ada bicara lain, yang dia bicarakan hanyalah membaca ayat-ayat kitab suci Al-Quran, kitab Allah. Wa yatadarasunahu fima bainahum, kemudian dia mengkaji isinya, membahas makna yang ada dalam ayat dan hadis itu. Nazalat alaihimus sakinah, Allah turunkan ketenangan ke dalam hatinya. Hafat bihimul malaikah, mereka dikelilingi oleh para malaikat. Wa dzakarahumullahu fiman indah, dan mereka dibanggakan Allah kepada para malaikat. Kita ini yang siang ini duduk di surau An-Nur ini, semuanya insya Allah dibanggakan Allah kepada para malaikat. Amin ya rabbal alamin. Tajuk kita siang ini tiada tajuk. Sebab saya tengok tak ada tajuk. Ada seorang lelaki namanya Raja Anak Duit. Jadi kalau dibuat dalam bahasa Melayu, nama dia Raja Anak Duit, sebab nama dia Malik bin Dinar. Malik Raja bin Anak Dinar Duit, Malik bin Dinar Raja Anak Duit. Tak ada orang yang lebih hebat daripada dia. Gagah, perkasa, banyak harta, mulia, terhormat. Tapi satu saja yang dia kurang, dia tidak mengenal Allah subhanahu wa ta'ala, tak takut kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Sampai masanya anak dia yang sedang lucu, yang sedang cantik, yang sedang comel, yang sedang disayang, dimanja, diambil Allah subhanahu wa ta'ala. Biasanya orang kalau kena musibah itu menjadi titik, dia akan berbalik ke pangkal jalan. Manusia ini kalau sudah terlampau jauh berjalan, lupa pada Allah, merasa diri dia sudah hebat, terus bila ada musibah datang, mati, dia merenung sejenak, dia pun balik ke pangkal jalan, taubat, hijrah, taubat nasuhah. Tapi Malik bin Dinar tak macam itu. Meninggal anak, sebelum itu dia mabuk, mati anak dia, makin kuat dia mabuk, makin dia menerhaka kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kenapa anak aku yang mati? Kenapa mesti dia yang diambil Allah? Kenapa bukan yang lain? Dia makin marah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Sampai akhirnya suatu malam dia pun bermimpi. Dalam mimpinya itu dia menengok anaknya yang kecil perempuan itu datang. Dalam mimpi itu dia masuk ke dalam surga. Lalu kemudian anak perempuannya itu datang menarik dia, menyelamatkan dia. Maka manakala dia terjaga, dia tengok tangan dia, malah dalam mimpi itu dia masuk ke dalam neraka, belum lagi semua, baru tangannya saja terjaga, dia tengok tangannya melepuh. Bangun dia terjaga, dia pun termenung. Kalau mimpi saja melepuh, bagaimana kalau tak mimpi? Bagaimana kalau betul-betul masuk? Rupanya begitu cara Allah subhanahu wa ta'ala. Akhirnya dia pun bertaubat, taubat nasuhah, balik ke pangkal jalan. Dan dia menjalani hidup sebagai seorang yang zuhud. Zuhud bukan berarti meninggalkan dunia, tapi hatinya sudah disibukkan dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Banyak juga orang sekarang menganggap diri dia zuhud, lalu dia tinggalkan dunia. Pada zaman sahabat Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, Aisyah berjalan di tepi pasar, dia tengok ada seorang lelaki yang baju dia kusut, jubah dia kuyak, lalu kemudian dia susah, miskin. Aisyah bertanya, man hala, siapa lelaki ini? Mereka menjawab, huwa azhadun nas, dialah orang yang paling zuhud. Huwa azhadun nas, dia orang paling zuhud. Kata Aisyah, karena Umar bin Khattab azhadan nas, Umar bin Khattab itu orang paling zuhud. Idza masya asma, kalau dia berjalan, jalannya cepat. Wa idza takallama asma, kalau dia berbicara, suaranya lantang, didengar orang. Wa idza daraba auja, kalau dia memukul, pukulnya keras, menyakitkan. Berjalannya kencang, suaranya kuat,
pukulannya keras, padahal dia orang paling zuhud. Jadi jangan lagi kita berpikir bahwa zuhud meninggalkan dunia. Nama sifatnya zuhud. Orang yang zuhud itu disebut dengan zahid. Orang yang zahid hatinya sibuk. Bukan berarti orang yang zuhud itu tiada punya harta. Ada seorang ulama namanya Sufyan Ats-Tsauri. Sufyan Ats-Tsauri tinggal di Kufah. Sedangkan yang satu lagi ulama juga, kita kenal dengan mazhab Maliki. Nama dia Malik bin Anas. Dia duduk di kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Malik bin Anas mufti. Dia punya kereta kencana, ada kereta kuda yang hebat, mewah, rumah dia besar, harta dia banyak. Sedangkan Imam Sufyan Ats-Tsauri duduk di Kufah, dia hidup zuhud, hidup sederhana. Lalu kemudian Imam Sufyan Ats-Tsauri berkirim surat, wahai Malik bin Anas, bukankah kita ini ulama dan kita ini hidup mengikuti cara Rasulullah SAW, tidak menyibukkan diri dengan harta? Kenapa engkau hidup begitu berlebihan? Dia kirim surat. Begitu ulama zaman dulu, bila ada tak kena mengena, dia buat surat, dia kirim. Bukan macam orang sekarang, dia tak suka, dia cakap di YouTube. Bila kita tak suka, kita nak bagi nasihat, kita kirim dia surat, atau kita jumpa, kita bagi tahu. Begitu caranya. Bukan kita permalukan dia di depan orang banyak. Kalau engkau bagi nasihat berdua, maknanya engkau ingin memperbaiki dia. Tapi kalau engkau bagi nasihat dia di depan orang ramai, itu maknanya engkau ingin mempermalukan, menjatuhkan marwah dia. Maka Imam Sufyan Ats-Tsauri, dia bijaksana, dia hikmah, dia kirim surat. Surat itu dibalas oleh Imam Malik bin Anas. Kata Imam Malik bin Anas, kereta yang cantik, yang mahal, yang indah itu hanya di tanganku, tapi tak sampai masuk ke dalam hatiku. Ini cara kalau kereta tuan-tuan mahal, mana tahu ada orang kritik nanti, kereta ni mahal, dia tak sampai ke hatiku, hanya di tanganku sahaja. Tapi ingat, kata-kata itu disaksikan Allah Subhanahu wa ta'ala. Betapa mudahnya menggerakkan lidah yang tak bertulang, tapi bagaimana Allah tahu apa yang ada dalam hati, dalam perut kita, dalam otak kita, dalam perasaan kita. Begitulah mereka memahami hidup. Apa yang ingin saya ceritakan sebenarnya, bahwa dalam hidup ini kita pernah silap, kita pernah khilaf, kita pernah salah. Kullu bani Adam, semua manusia ini khata'un, semuanya pernah salah. Siapa yang baik? Wa khairul khata'ina tawwabun. Orang yang baik bukan yang tak pernah buat dosa. Orang yang baik bukan yang tak pernah khilaf, silap dan salah. Orang yang baik adalah orang yang pernah berbuat silap, khilaf dan salah, lalu kemudian dia sedar, balik ke pangkal jalan. Orang yang balik itu taba yatubu taubat, taubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangankan kita, jangankan Abdul Somad, sedangkan asal muasal kita Adam alaihi salam pun pernah silap dan salah. Apa kata Allah Subhanahu wa ta'ala? La taqraba hadhihi syajarah, jangan kau dekati pokok kayu ini, fatakuna minadh zalimin, bila kau dekati nanti kau jadi orang zalim. Fa'azallahum syaitan, syaitan menggoda dia, syaitan membuat dia terperosok, tersilap. Lalu kemudian apa kata Adam alaihissalam? Mengaku, kalau salah mengaku, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ada setengah orang mengkritik. Kata dia, Ustaz Abdul Somad, kenapa manakala kita baca doa ni orang mengaminkan? Biasanya kalau amin itu kan ada permintaan. Rabbil firli, ampunkan aku, amin. Warhamni, rahmati aku, amin. Allahumma hdini fiman hadait, beri aku hidayah, amin. Wa'afini fiman afait, beri aku kebaikan, amin. Tapi dalam itu mana ada doa? Dalam itu tak ada permintaan. Itu hanya pengakuan saja. Rabbana zalamna anfusana, kami sudah buat zalim. Wa illam taghfir lana, kalau kau tak ampuni kami, wa tarhamna, kalau kau tak rahmati kami, lanakunanna minal khasirin, pastilah kami termasuk orang yang rugi. Nabi Adam malu meminta kepada Allah. Nabi-nabi itu banyak yang malu minta kepada Allah. Nabi Adam tak minta kepada Allah, dia hanya mengaku saja. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nabi Ayub pun tak meminta. Nabi Ayub hanya mengaku saja, Rabbi anni massani ad-durr wa anta arhamur rahimin.
mati untanya, mati kambingnya, mati binatang semua peliharaannya, mati tanamannya, kering, habis hartanya. Selepas itu semua hilang, anak pula mati, tinggallah satu saja, Siti Rahmah yang mendampingi dia. Selepas itu datang pula penyakit, berulat kulit daging, sampai akhirnya kata Siti Rahmah, mintalah kepada Allah wahai Ayub. Kata Ayub, aku malu mengadu kepada Allah. Bagaimana mungkin aku mengadukan Allah? Aku tak ridha kepada Allah. Begitu orang dulu, mengadu kepada Allah pun dia malu. Orang sekarang mengadu ke Instagram. Macam mana kita tauhid kita kepada Allah? Maka akhirnya dia tak mengadu, dia hanya sedang bercerita. Apa kata Ayub? Rabbi anni massaniyad-dur wa anta arhamur rahimin. Ya Allah, aku kena penyakit ya Allah. Engkau maha penyayang di antara yang tersayang. Engkau maha pengasih di antara yang memberi kasih. Tak ada dia minta, sihatkan aku ya Allah. Tak ada. Kita baru demam-demam sikit berdoa, tak sihat, marah pada ustaz pula. Oleh sebab itu maka yang paling utama adalah akhlak. Akhlak kepada manusia penting, tapi akhlak kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu bagaimana dengan mereka yang pernah silap salah, maka balik ke pangkal jalan. Ada seorang lelaki kerjanya siang mabuk, malam mabuk, harta banyak, buat salah, buat silap, buat dosa. Kerja dia silap, salah, dosa, silap, salah, dosa. Pagi dosa, siang dosa, malam dosa, macam makan ubat. Akhirnya sedang mabuk, balik suatu malam, hujan lebat. Manakala dia nak sampai ke rumah, dia tengok air hujan mengalir, ada tulisan kertas kuyak. Di tulisan itu tertulis Bismillahirrahmanirrahim. Rupanya dia sedang mabuk, agak-agak sedar sikit sebab kena air hujan. Dia ambil tulisan itu, dia tempelkan di dinding kamar dia. Lepas itu dia pun tertidur. Manakala dia tertidur, dia mendengar suara. Apa kata suara itu? Wahai Bishri, nama dia Bishri. Wahai Bishri, sebagaimana engkau telah memuliakan namaku, maka hari ini akan aku muliakan namamu wahai Bishri. Maka dia terkenal sebagai seorang yang zuhud, hidup kerana Allah, dan dia malu memakai selipar, kasut, alas kaki di atas muka bumi Allah. Orang yang tidak menggunakan alas kaki disebut dengan hafi, maka dia dikenal dengan Bishri al-Hafi, si Bishri yang malu memijakkan kakinya di atas tanah Allah dengan memberi alas karena ingin bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa maknanya? Ada satu-satu sesi dalam hidup kita ini, kita pernah larut, kita pernah lupa, kita pernah silap, kita pernah salah, tapi ada titiknya kita akan berbalik. Sama seperti tawaf, 7 putaran, 1 putar, 2 putar, 3, 4, 5, 6, ada masanya kita berhenti. Berawal di Hajar Aswad, ditutup pula di Hajar Aswad. Tak selamanya kita akan terus. Bila kita teruskan ini, kita lupa, kita lalai, maka malaikat maut sudah mengintai. Satu hari, satu malam, 70 kali, 70.000 kali malaikat maut memandang wajah kita. Malaikat maut memandang wajah kita 70.000 kali, ingin mencabut nyawa kita. Manakala dia minum khamar, dia pakai dadah, dia berjudi, dia berzina, dia buat haram, dia nak cabut sudah. Kata Allah Ta'ala, tunggu dulu, masa belum sampai lagi. Kenapa Allah tak tunjukkan saja? Kenapa tak nampakkan saja? Falyadhaku qalilan waliyabku katsiran. Nabi SAW lalu di sebuah makam, lalu Nabi mendengar azab kubur. Kata Nabi, aku mendengar, kamu tak mendengar. Aku melihat, kamu tak melihat. Aku memandang, kamu tak boleh memandang. Kata sahabat, kenapa kami tak boleh mendengar yang engkau dengar, kami tak boleh melihat apa yang engkau pandang? Kata Nabi, kalau kamu pandang yang aku pandang, kamu dengar apa yang aku dengar, sudah lama kamu mati. Allah sayang, makanya Bismillahirrahmanirrahim. Allah maha kasih, Allah maha sayang. Dia tak nampakkan, dia tunjukkan saja kecil daripada tanda-tandanya itu. Maka mudah-mudahan kita bertaubat. Wallahi demi Allah, inilah astaghfiru ila rabbi wa atubu ilaih. Aku bertaubat kepada Allah dan beristighfar mi'ata marrah, 100 kali sehari semalam. Nabi yang maksum, yang tak ada dosa, yang tak pernah buat maksiat, bertaubat beristighfar kepada Allah 100 kali sehari semalam. Kita
Yang banyak silap, banyak salah, banyak dosa. Istighfar selepas solat 3 kali. Itu pun tasbih di kanan, remote control di kiri. Astagfirullah, mana tadi? Jadi sebenarnya bila ada orang berdoa, ada orang yang tak sedar dengan doa dia. Dia tak malu dengan doa dia. Apa kata doa dia? Wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Masukkanlah aku ke dalam surga bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita tak dengar saja cakap malaikat tu. Kalaulah kita dengar komen malaikat, kata malaikat, kau cakap apa tadi? Macam cakap budak-budak tak sedar diri, macam cakap budak pengsan, macam mengigau. Betapa jauhnya kita dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi ditengok, dipandang, disaksikan oleh Aisyah radhiyallahu anha. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqumu minal laili. Nabi salat malam hatta tatafattara qadamahu, sampai bengkak kedua kakinya. Tegak lama, turun darah ke kaki sampai bengkak. Kita lepas azan hingga ke subuh, subuh pula ada sampai pukul 7 subuh. Na'udzubillah wal iyadzubillah. Oleh sebab itu tak ada cara lain selain balik ke pangkal jalan. Ya ayyuhalladzina amanu, wa ya orang beriman, tubu ilallah, taubatlah kepada Allah taubatan nasuha. Taubat zaman Nabi Musa susah. Taubat zaman Nabi Musa ditulis dalam surah Al-Baqarah, awal-awal Al-Quran. Faqtulu anfusakum dzalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaikum. Kamu kalau mau bertobat, bunuhlah diri kamu. Umat Nabi Musa kalau ingin bertobat, faqtulu anfusakum, bunuh diri kamu, baru diterima Allah tobat. Bagaimana cara bertobat umat zaman Nabi Musa? Ambil parang panjang, cari yang orang ingin bertobat juga, cari kawan-kawan. Kau nak bertobat? Iya. Kalau gitu kita sama-sama tobat ya. Aku cincang engkau, kau cincang aku. Cuma yang jadi masalah, kita jujur, kawan tak jujur. Atau dia jujur, kita tak jujur. Aku bunuh engkau, kau bunuh aku, serentak dengan nama Allah. Mati baru diterima taubatnya. Faqtulu anfusakum, bunuhlah diri kamu. Fataba alaikum, Allah baru menerima taubat kamu. Begitu umat Nabi Musa. Tapi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bagaimana cara dia bertaubat? Senang saja. Ma min muslimin yuznimu dzamban, kalau ada orang yang silap salah buat dosa, semuanya tatahhar, mandi. Summa yusalli rak'ataini, sembahyang salat sunat taubat 2 rakaat. Usalli sunat taubat rak'ataini lillahi ta'ala. Macam mana saya nak sembahyang Ustaz? Saya dah lama tak sembahyang. Bacaan-bacaan tak ada hafaz. Ada bacaan lama lupa, bacaan baru belum dapat. Iftitah tak ingat. Iftitah pun dah lama, 20 tahun tak sembahyang. Iftitah pun tak ingat. Fatihah ingat. Fatihah tak kan? Fatihah tak ingat. Fatihah ingat. Ayat apa ingat? Kulhu. Rakaat pertama kulhu. Rakaat kedua kulhu lagi. Nanti malaikat catat rakaat pertama kulhu, rakaat kedua sama. Usalli sunat taubat raka'ataini lillahi ta'ala, Allahu akbar, sama macam tahiyatul masjid. Summa yastaghfirullah, selepas itu beristighfar kepada Allah. Illa ghafarallahu lah, Allah ampunkan silap salah dosanya. Mandi, elok mandi, basah semua, habis bersih. Apakah perlu pakai bunga 7 tangkai? Tak, ini bukan bomoh. Minta ampun kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Orang yang baru masuk Islam pun mandi. Orang yang lepas dari penyakit gila pun mandi. Orang yang hendak diobati dengan diganggu jin syaitan, ruqyah pun mandi juga. Digilingkan pakai daun sidir. Bahasa Arabnya sidir, bahasa Melayunya bidara. Orang Malaysia sebut bidara. Diambil daun bidara, giling, kemudian masukkan ke air, disiramkan. Selepas disiramkan, jin tak keluar juga. Ditanya, kenapa engkau tak keluar? Sebab yang menyiramkan pun sama macam aku juga ulah dia. Ada beberapa tempat macam itu. Oleh sebab itu bukan salah daun bidara, bukan salah ayat kursi. Sebab ada kaedah mengatakan sesama hantu dilarang saling menghalau. Oleh sebab itu maka masalah mandi ini bukan hanya setakat mandi maaf, mandi wiladah, mandi uzur, tapi juga mandi bersih. Islam mengajarkan itu semua, bersih zahirnya, bersih batinnya, barulah dia menghadap Allah beristighfar.
paling elok astaghfirullah, lebih panjang astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Seelok-eloknya sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu laka bi ni'matika 'alayya wa abu bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Oh, panjang betul Ustaz. Kami tak boleh tulis, tak boleh recording. Macam mana kami nak menghafaz ni? Senang je. Bukan macam dulu semua nak kena tulis. Sekarang tinggal tulis saja. www.google.com. Tulis di situ Sayyidul Istighfar, image, print, lekatkan di dinding, tengok, letakkan dekat kitchen. Masak pagi tengok, masak siang tengok, masak malam tengok, 3 kali makan takkan tak ingat, tak juga ingat, bakar, masukkan ke kopi, minum, hafaz tidak, batuk dia. Oleh sebab itu maka ini cara kita membersihkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Selepas itu apakah selesai? Belum. Sebelum kita bertaubat, kata setan, kau jangan taubat dulu. Jangan taubat dulu. Kenapa? Umur kau masih panjang. Wala udillannahum, aku sesatkan mereka, aku pesongkan jalan mereka, aku bengkokkan jalan mereka. La aqudanna lahum siratakal mustaqim, jalan yang lurus itu aku bengkokkan. Selepas dia bengkokkan, wala umanniyannahum, aku buat mereka merasa nantilah, esoklah. Ketika saya sedang berjalan di Kaherah, saya tengok ada buku kecil, judulnya Uridu an atub walakin. Uridu an atub walakin, aku nak taubat tapi ni lain juga masalah. Bila awak nak taubat? Nantilah lepas pencen. Bila nak taubat? Nantilah agak tua-tua sikit. Bila nak taubat? Nantilah kalau tak viral lagi. Oh, malaikat maut idza jaa ajaluhum, kalau ajal sudah sampai, la yastakhiruna sa'atan, tak dapat ditunda sesaat, wala yastaqdimun, tak pula dapat dimajukan walaupun sesaat. Kata orang Melayu, mumbang jatuh, kelapa pun jatuh. Kelapa muda yang busuk, orang Melayu tempat kami mengatakan itu mumbang namanya, bukan kumbang. Mumbang jatuh, kelapa pun jatuh. Jangankan kelapa tua, kelapa muda pun jatuh. Jangankan kelapa muda, mayangnya pun jatuh. Sampai masanya kita akan jatuh juga. Hidup ini bukan lama, tapi saya tak ingin selepas tazkirah cerita mati ini balik dari sini semuanya lemah. Macam mana program kita tahun depan? Saya pikirkan lagi kita nak mati. Bukan itu maksud saya. Yang ada bisnes makin semangat, yang ada lagu-lagu yang mendekatkan orang kepada agama Allah, buat lagi, makin semangat. Sebab kita ni hidup, kita buat banyak-banyak amal supaya sebagai bekal menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Keluar daripada surau, apa doa keluar surau? Allahumma inni as'aluka min fadlik, beri aku rezekimu ya Allah. Kenapa keluar surau minta rezeki? Sebab hanya dengan harta yang banyak kita boleh dekat kepada Allah. Banyak orang Islam ni silap, salah. Dia sangka sebelum taubat dia cari harta, selepas taubat dia ingin mati saja. Sebelum taubat dia banyak usaha, selepas bertaubat dia berhenti berusaha. Salah, tak betul. Selepas bertaubat makin semangat lagi. Man bana masjidan, siapa yang membina masjid, banallah mislahu baitan fil jannah, dibinakan Allah untuknya satu tempat di surga. Siapa yang sanggup membina masjid cantik, indah, luar biasa macam ni kalau bukan orang yang punya ekonomi kuat? Oleh sebab itu maka kita tetap berusaha. Laisa bi khairikum man taraka dunyahu li akhirati. Orang yang baik bukan yang meninggalkan dunianya hanya akhirat saja. Wala akhiratahu li dunyahu. Bukan orang yang meninggalkan akhirat, dunia saja. Liusiba minhuma jami'an, dapat dua-duanya. Itulah mengapa kalau kita tawaf itu doanya dari rukun yamani ke Hajar Aswad, Rabbana atina fid dunya hasanah. Dunianya dulu hasanah. Macam mana nak dapat akhirat hasanah kalau dunianya sayyi'ah, kalau dunianya syaqiyah? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Saya ni dah taubat Ustaz, saya nak cari amalan akhirat saja, dunia ni dah saya tinggalkan. Mana boleh?
Wabtaghi fima ataakallahu ad-daral akhirah. Carilah segala yang engkau siapkan bekal akhirat. Wala tansa nasibaka minad dunya. Tapi jangan lupa bekal di dunia. Allah menyebut dalam Quran, la tansa nasibaka minad dunya. Jangan lupa bekal di dunia. Ini sekarang banyak orang silap menghadapi hidup ini. Islam jalan tengah. Ada yang satu mencari harta, cari harta, cari harta, cari harta. Yang satu tak mau sama sekali. Islam jalan tengah. Carilah, tapi dia sebagai bekal. Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah. Aku dan orang yang membagi makan pada anak yatim seperti ini nanti dekatnya di dalam surga. Siapa yang boleh membesarkan, menyekolahkan anak yatim kalau bukan orang yang baik, yang kaya raya? Siapa yang boleh membina masjid? Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Tahukah kamu siapa itu orang yang mendustakan agama? Orang yang mendustakan agama bukan orang mabuk. Orang mendustakan agama bukan orang berzina. Orang yang mendustakan agama bukan orang yang pakai dadah. Siapa orang yang mendustakan agama? Fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Membiarkan anak yatim. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Yatim dulu, miskin baru salat. Bukan salat dulu, yatim dulu, miskin dulu. Fawailul lil musallin. Ustaz, mari kita salat. Nantilah, salat itu nomor 3. Apa? Marah dia. Mana betul salat nomor 3? Fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin fawailul lil musallin. Tapi jangan ini dijadikan dalil untuk lambat sembahyang. Bila kita makin mengaji, makin takut pada Allah, teruskan. Makin mengaji, makin banyak berinfak, berwakaf, bersedekah, teruskan. Tapi bila makin mengaji hanya ingin mencari-cari dalil untuk membela diri walaupun salah, hentikan. Kerana setan sedang bermain. Sebelum bertaubat, apa kata setan? Taubat nantilah. Selepas bertaubat, apa kata setan? Walakin fit tahrish inna syaitana qad ya'isa an ya'budahul musallun. Setan sudah putus asa, sudah tak ada harapan bagi setan untuk menggoda orang yang sudah sholat. Kalau ada orang yang buat silap salah dosa, dia mandi, dia bertobat, dia beristighfar, dia masuk masjid, setan tidak lagi goda dia untuk menyembah aku. Setan tak lagi berkata sembah aku, tidak. Walakin fit tahrish, ditanamkan permusuhan di dalam hati, berkelahi, hatinya bercawang, hatinya sudah mulai rosak. Datanglah tipu, datanglah ribah, datanglah namimah. Dia memang dah taubat, tapi nampaknya dia belum lagi. Taubat yang sempurna itu aku. Oh, siapa yang selalu berkata aku? Ana rabbukumul a'la, aku yang paling tinggi, kata Fir'aun. Innama utituhu ala ilmin indi, ilmu aku yang paling banyak, kata Qarun. Ana khairum minhu, aku lebih baik daripada dia, kata Iblis. Iblis, Fir'aun, Qarun. Jadi kalau ada kita suka berkata aku lebih baik, berarti kita lah yang keempat. Iblis, Fir'aun, Qarun, kita. Na'udzubillah. Oleh sebab itu, man tawadha'a lillah, siapa yang merendahkan kepalanya ke lantai kerana Allah, illa rafa'ahu Allah, Allah akan